Шупашкарта пахча ҫимӗҫ тата ытти продукци сутмалли тепӗр хӑтлӑ лаптӑк хута кайрӗ. Фермер пасарӗ халӗ Иван Франко урамӗнче те пур. Аса илтеретӗп, пӗлтӗр ҫакнашкал вырӑн Ҫемен Элкер урамӗнче йӗркеленӗччӗ. Ҫӗнӗлӗхе хула ҫыннисем мӗнле йышӑннӑ? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Роза Малова сакӑрвуникӗ ҫулта. Вӑл мӗн пенсие тухнӑранпа ҫак пӗчӗк пасарта суту-илӳ тӑвать. Дачӑра мӗн ӳстерет, ҫавна хула ҫыннисене сӗнет. Ачисемпе мӑнукӗсене май килнӗ таран пулӑшать. Пенсине тухнӑранпа хамӑн пахчари вишенка садоводство участокран пасара тухса излишкисене суда пуҫларӑм. Вот, халь питӗ Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта тухнӑ эпӗ пенси ҫине. Ҫавӑнтанпа помидоры, кабачки, цветы. Кунти услови паянхи пек пулсан питӗ паха, лайӑх, лайӑх. Мария Ефремова Комсомольски тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ. Вӑл ҫемйипе 80 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче пахча ҫимӗҫ туса илет. Ҫулӗ ҫывӑх мар пулин те ҫӳреме хатӗр вӑл. Хула ҫыннисене кишӗр, ҫӗрулми тата хӗрлӗ кӑшманпа сухан сӗнет. Питӗ лайӑх, мана питӗ килӗшрӗ пире кунта лайӑх. Ну, мӗнле пӗрремӗш раз эпир кунта, но питӗ килӗшрӗ, лайӑх. Малаллашни ҫӳретӗр-и? Ну, ӗнтӗ, мӗнле каламалла, килме тӑрӑшатпӑр. Кун пек пасар пуриншӗн те меллӗ. Сутакансене те, туянакансене те. Чи пӗлтерӗшли вырӑншӑн тӳлемелле мар. Сутӑҫсем юр ҫумӑртан, хӗвелтен пытанма пултараҫҫӗ. Пурӗ 20 вырӑн йӗркеленӗ. Кун пек рыноксем ӗнтӗ пурне те кирлӗ тетпӗр ӗнтӗ эпир, пурте эпир хушма хуҫалӑхсем кунта е хулара пурӑнакансемсен ӗнтӗ хушма хуҫалӑхсем илме пур вӗсен. Унта ытларах продукцисем туса илнисене кунта рынокра тепӗр хут ҫынсене сутаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ экологически чистый тетпӗр ӗнтӗ, хамӑр алӑпа тытса тунӑ, пӗтӗм халӑх та чистый продукци ҫиесшӗн, туса илнӗ таса продукци, вӗсем кунта туянма пултараҫҫӗ. Ҫак пасара ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 3 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Кунта пахча ҫимӗҫсӗр пуҫне пыл, ҫырла, чей, сыр туянма пулать. Фермерсем ку пасара тивӗҫлипе хакласса шанаҫҫӗ влаҫсем. Ҫак ҫул вӗҫлениччен Шупашкарта тата тепӗр икӗ пӗчӗк пасар йӗркелеме планлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.